Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Приднестровиатәи Ареспубликеи Аԥсни рыбжьара аҵара аусхкеи визада аиҭанаиаареи рзы ашәҟәқәа рнапы рыҵаҩын. Аԥсуа фольклорист, алитератураҭҵааҩ Артур Аншба игәаларшәара иазку аконференциа аусура иалагеит. Аҳҭнықалақь ашколқәа зегьы рҟны аԥсуа бызшәа иамчыбжьны иԥхьаӡоуп. Аҵаҩцәа аԥсуа бызшәазы ирымоу рдыррақәа аадырԥшуеит. Приднестровиатәи Ареспубликеи Аԥсни рыбжьара аҵара аусхкеи визада аиҭанаиаареи рзы ашәҟәқәа рнапы рыҵаҩын иахьа Аҟәа адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Анаҩс Приднестровиатәи Ареспублика адәныҟатәи аусқәа рминистр Витали Игнатиев зхадараҿы дыҟаз аделегациа идикылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиԥыларақәа рыҟнытәи ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика аделегациа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иҳәеит гәахәара шинаҭо ҩ-ҳәынҭқаррак еснагь ирыбжьаз аиҩызаратәи аусеицуратәи еизыҟазаашьақәа рымҽхак есааира иахьыҭбаахо. Сегодняшний ваш визит на самом деле демонстрирует прочность тех сложившихся взаимоотношений между нашими странами и является очень хорошим показателем к готовности наших республик к дальнейшему развитию контактов. Я думаю, что наш опыт взаимодействия и сотрудничества показывает, что это не только историческая судьба, но это и выбор наших народов, которые готовы бороться за независимость, за свободу и готовы реализовать свои международные интересы, отношения сообща. Асасцәеи аԥшәмацәеи аҳамҭақәа неимырда анаҩс ииасын аофициалтә хәҭахьы. Ирзыҟаҵаз агәцаракра ҭабуп ахҳәаауа Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика адәныҟатәи аусқәа рминистр Витали Игнатиев иҳәеит, рнапы зҵарҩуа аиқәшаҳаҭрақәа игәаанагарала аҩ-ҳәынҭқаррак рзы афеида шрымоу. Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика аиҳабыреи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадареи еицызхарҵо жәларбжьаратәи азин анормақәеи апринципқәеи дара рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы 1993 шықәса жьырныҳәа 22 рзы анапы зҵаҩыз ашәҟәы шьаҭас иҟаҵаны, аиқәшаҳаҭрақәа ҩба рнапы рыҵарҩит. Актәи азкын аҵарадырра усхк, аҩбатәи иҳәаақәнаҵоит арҭ аҩтәылак руааԥсыра визада реиҭанеиааира. Арҭ аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны аҩ-ҳәынҭқаррак рхьыԥшымреи рсуверенитети, рзинеиҟарареи, реилибакаареи рпринципқәа еилагарада ирықәныҟәалоит. Анаҩс аделегациа идикылеит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада агәрагара ааирԥшит атрадициа бзиа змоу аусеицура анаҩсгьы шацҵахо азы. Рауль Ҳаџьымба дазааҭгылеит ҳаамҭазы Приднестровиатәи Молдавиатәи аҳәынҭқарра акәша-мыкәша ишьақәгылоу аполитикатә ҭагылазаашьа атәгьы. Иазгәеиҭеит ажәлар азин шрымоу рполитикатә мҩа рхала алхразы. Хорошо знаю ту ситуацию, которая складывается вокруг Приднестровья, но надеюсь на то, что это временная ситуация, которая изменится в конечном итоге. Народ имеет право выбирать свой путь, и, несомненно, окружающий мир поймёт и будет вынужден признать то положение дел, которое, во всяком случае, требует народ Приднестровья и позволительно людям выбирать свой путь. Я думаю, что стратегические отношения между Приднестровьем и Абхазией, они будут наполняться и дальше практическим содержанием. У нас, по сути, задача двоякая. Это создание дополнительных договорно-правовой базы, дополнительных возможностей для того, чтобы ещё лучше обеспечить права и интересы наших граждан. Ну и второй момент — наполнять конкретным содержанием эту работу. Ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылараҿы илагалаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ианашьан Аиҩызара аорден. Это замечательная приднестровская награда как знак ваших особых заслуг в рамках развития наших двусторонних отношений. Спасибо. Я вас поздравляю. Спасибо. Асасцәеи аԥшәмацәеи иҵегь аҳамҭақәа еимырдеит. Рауль Ҳаџьымба Приднестровиатәи Молдавиатәи Ареспублика Ахада Евгени Шевчук аҳамҭа изеишьҭит. Иара убасгьы аҳамҭа инапаҿы иаиркит аделегациа аиҳабы Витали Игнатиев. Аиԥылара анхыркәшаха анаҩс, Приднестровиатәи Молдавиатәи аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр ажурналистцәа ирҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аԥсуа фольклорист, алитератураҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Артур Аншба игәаларшәаразы Кавказ ажәларқәа рфольклор аҭоурыхтә ҭынхеи иахьатәи абзазашьеи темала жәларбжьаратәи аҭҵааратә конференциа аусура иалагеит иахьа Аҟәа. Аҵарауаҩ ииубилеи мҽхакы ҭбаала азгәаҭаразы иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Артур Аншба иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы сынтәа ихыҵуан 80 шықәса. Хымш Аҟәа имҩаԥыслоит афольклорист, алитератураҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Артур Аншба изку жәларбжьаратәи аҭҵааратә конференциа «Кавказ ажәларқәа рфольклор, аҭоурыхтә ҭынхеи иахьатәи абзазашьеи». Уи рҽаладырхәырц Аԥсныҟа иааит Ҭырқәтәыла, иара убас Нхыҵ Кавказынтә аҵарауаа. Аконференциа алахәылацәа рахь Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалара даԥхьеит Владимир Занҭариа. Аҵарауаҩ, апатриот ду Артур Аншба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатә аҵак ду амоуп уи игәалашәара амырӡразы, ихаҭара аҵаулареи иусумҭақәа рымҽхаки раарԥшразы. Абри атәы рҳәон аконференциа аартраҿы иқәгылоз аҵарауаа. Артур Аншба дреиуоуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа. Уи инаҷыдангьы ҵарауаҩык, фольклорҭҵааҩык иаҳасабала иара иџьабаа рацәоуп. Артур Аншба ибаҩхатәра ааԥшит аԥсуа фольклор лымкаала Нарҭаа репос ҵарадыррала аҭҵаара аус аҿы. Иуадаҩуп аԥсуа фольклор иазикыз амонографиатә усумҭақәа анализ рзуны иақәнаго ахәшьара рыҭара. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭазы Артур Аншба иусумҭақәа рыдлаԥса иҿыцу ажәа аҳәара залшом. Уи иҭынхаз аҵарадырратә усумҭақәа аԥсуа фольклористика иреиӷьӡоу адаҟьақәа ируакуп. Афилософиатә ҭҵаарақәа ркандидат Олег Домениа аконференциаҿы иҟаиҵаз ажәахә иахьӡын «Аҵабырг иазкыз аԥсҭазаара». Иара иажәақәа рыла, иҟоуп алитература аҭоурых аҟны еиԥш, егьырҭ адоуҳатә цәырҵрақәа рҟынгьы збаҩхатәра аҵкыс зыуаҩра иаҳау, ма зыуаҩра аҵкыс збаҩхатәра акырӡа иаԥнаго. Артур Аншба иуаҩра ибаҩхатәреи хеибарҭәаауан, еинаалон, иҿагыломызт. Иара ибаҩхатәра акырӡа иҵаулан, иҭбааз иерудициа даҵаҽырбомызт, уи ала аӡәы дларҟәны иара иҽаҳареикуа дыҟамызт. Иҟазшьа ианыԥшуан аамысҭашәара, аԥхашьаԥхаҵара, ахӡырымгара. Заҵәык уи иалкааны дзышьҭаз, аԥсҭазаара зыхҭниҵоз, иагьзыхҭниҵаз ари ауаҩра, ақьиара, аразра, аҵабырг рыхьчара акәын. Аҵабырг иара изын ҟәыӷаран, ламысын, хаҵаран, уаҩран, амалқәа ирмалын. Спиноза иеиԥш иара илшон сара сыԥсҭазаара аҵабырг иазкуп ҳәа аҳәара. Илшон хаҵаҵас, хьаҳәхьачарада аҵабырг ахьчара, избанзар иара адәахьала заҟа дҭынчыз аҟара аҩныҵҟала деилҟьан, деилашуан, дықәԥаҩын. Аказы дкымызт, иажәеи иуси мыцхәы ианаалан еиқәшәон. Ихы шымҩаԥигоз еиԥш дхәыцуан, дышхәыцуаз еиԥш ихы мҩаԥигон. Артур Аншба дравторуп аԥсуа литература апроблемақәеи афольклори ирызку 50 инареиҳаны анаукатә усумҭақәа. Ифундаменталтәу иара иусумҭақәа рахь иаҵанакуеит амонографиақәа: «Нарҭтәи аҳәамҭақәа рсахьаркыратә ҷыдарақәа», «Нарҭтәи аепос апоетикатә ҭҵаарақәа», «Аԥсуа фольклор», «Аамҭақәа реигәныҩра» уҳәа арҵаратә процесс аҿы ихархәага дуны иҟоу, аха ҳаамҭазы зԥыхьашәара акыр иуадаҩу ашәҟәқәа. Жәларбжьаратәи аконференциа аусура еихшан асекциақәа рыла. Урҭ рҿы ақәгыларазы гәыԥҩык Аԥсни аҳәаанырцәынтәи аҵарауаа ажәахәқәа аздырхиеит. Амра Амҷыԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари амчыбжь азы ҳнықалақь ашколқәа зегьы рҟны аԥсуа бызшәа иамчыбжьны иԥхьаӡоуп. Ари аамҭа иалагӡаны, алагарҭатә классқәа инадыркны аиҳабыратәқәа рҟынӡа аҵаҩцәа аԥсуа бызшәазы ирымоу рдыррақәа аадырԥшуеит. Иахьа Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥган апоет, ауаажәларратә усзуҩ Гьаргь Чачба ирҿиаратә мҩа иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын Аԥсны Ахада абызшәатә политиказы ицхыраҩ Ҭали Џьапуаԥҳа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, аҵарауаа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Есышықәса Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ахаҭарнакцәа ашколқәа рҿы имҩаԥыргоит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Хықәкыс иамоуп аԥсуа бызшәа аҩаӡара ашьҭыхреи аҵаҩцәа ахатәы бызшәа радыԥхьалареи. Мчыбжьык иалагӡан дара аԥсуа бызшәазы ирымоу рдыррақәа аадырԥшуеит. Аԥсуа бызшәа амчыбжь ашколқәа рҿы анаҩсгьы имҩаԥыргоит ахәыҷбаҳчақәа рҿы. Аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи еицхырааны азыҟаҵара бзиақәа аадырԥшуеит ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусхкқәа, абызшәа иазку, аԥсуаа рҭоурых иазку, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳаԥсуа поетцәеи рыԥсҭазаареи рырҿиаратә усуреи иазку, иара убас Аԥсны имҩаԥысқәа ахҭысқәа ирызку, азҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым зегьы апланқәа шьақәыргыланы ирымоуп, убри ала абри амчыбжь зегьы аус руеит. Аԥсуа бызшәа амчыбжь аартын октиабр 24 рзы. Аҩбатәи амш азкын ауаажәларратә усуҩи апоет Гьаргь Чачба ирҿиамҭақәа. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа иаздырхиеит ажәахәқәа. Дара азааҭгылеит Гьаргь Чачба дызнысыз амҩа, иаԥиҵаз иажәеинраалақәа. Аԥсни аԥсуаа рҭоурых, Гьаргь Чачба ихьӡ узаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Иара аԥсышәала дшымыҩуазгьы, иԥҵамҭақәа зегьы аԥсуацәа рыҟәнын, имилаҭ дырзхьаауан. Иарбан ҟазшьақәаз нас илаз Гьаргь Чачба? Аԥсуара, аамсҭашәара, ахыламарҟәра. Аԥсны ашҟа имаз агәхьаагара, иуаажәлар рахь имаз агәхьаагара инарҩызаргьы ҟалап, иуаз ахьиҳәо, игәы дахьҭаҵәыуо иажәеинраала «Уарада». Гьаргь Чачба зхаҭара ҳараку ауаажәларратә усуҩуп. Иара иажәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭаргахьеит аӡәырҩы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Иахьа ашкол хәыҷқәа уи ихьӡ лымкаала иахьазааҭгыло даара акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит ажурнал «Алашара» аусзуҩ Дмитри Габелиа. Абас еиԥш иҟоу ауаа ҳҿар рааӡараҿы ҳхы ианаҳархәо, уи алҵшәақәа бзиахоит, насгьы иаҳа ирласны иҟалоит алҵшәақәа. Гьаргь Чачба илахьынҵаҿы иаҳҳәаша рацәаны иҳамоуп, ахәыҷқәа ираҳҳәашагьы рацәаӡаны иҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа Гьаргь Чачба иԥҵамҭақәа ирызкны ажәахә аздырхианаҵы ирызцәырҵыз азҵаарақәа маҷмызт. Урҭ зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит аҭоурыхҭҵааҩ Џьамбул Инџьгиа. Аԥсуа бызшәа амчыбжь хыркәшахоит ахәашаҽны. Урҭ рымҩаԥгараан зҽалызкааз аҵаҩцәа азгәаҭахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәшәқәа ҭзыжьуа Урыстәылатәи аилахәыра «Биофарм» Аԥсны ахәыҷтәы хәышәтәырҭақәа агәыҳалалратә цхыраара рнаҭахьеит изныкымкәа. Дара араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа ҩаԥхьа рнапаҿы ирырҭеит ахәшәқәа шроуа шьақәзырӷәӷәо аршаҳаҭгақәа. «Биофарма» еицырдыруа ахәшәқәа ҭзыжьуа еилахәыроуп. Афирма аалыҵ акыр шықәса ҵуеит ауааԥсыра рҿы қәҿиарала ахархәара амоуижьҭеи. Зхаҭабзиара ҳараку ахәшә аҟаҵара, абри ауп аилахәыра аусзуҩцәа хықәкы хаданы ирымоу. Аԥсны «Биофарма» аус ауеижьҭеи акрааҵуеит, уи аалыҵ аҭыԥантәи ахәшәҭиирҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥылоит. Афирмеи аԥҭекақәа жәпакы аус еицыруеит. Аилахәыра аусзуҩцәа ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы ахәшәқәа рзы ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу дырны иазырыӡбеит агәыҳалалратә цхыраара аҟаҵара. Раԥхьа иаҭахны ирыԥхьаӡеит ахәыҷтәы хәышәтәырҭақәа иахәҭоу ахәшәқәа рыла реиқәыршәара. Ростов иҟоу аилахәыра «Биофарма» аиҳабы иазгәеиҭеит ас еиԥш ацхыраара анаҩсгьы ишацҵахо. Ҳара ҳазыхиоуп аҳәынҭқарра иҳаднакыло апроектқәа адгылара рыҭара. Иаҳҭахуп зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рыцхраара, иҳәеит аилахәыра аиҳабы Валери Камиагин. Созрело такое желание искренне помогать. Ну, вначале это носило точечный характер, отдельные поставки. Сейчас мы немножечко это упорядочиваем. И в первую очередь сегодняшнее мероприятие, оно посвящено детским медицинским учреждениям, поскольку, ну, самая главная страдающая часть населения — это дети. Поэтому с сегодняшнего такого вот активного нашего движения в этом направлении мы бы хотели начать такой регулярный и упорядоченный процесс оказания периодической медицинской помощи. Ҳтәыла араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа зегьы рнапаҟны идыркын аршаҳаҭгақәа, аилахәыра «Биофарма» ацхыраара шырнаҭо атәы зҳәо. Анаҩс урҭ ахәшәқәа ахәыҷтәы хәышәтәырҭақәа рҿы хәыда-ԥсада згәы бзиам ахәыҷқәа ирыҭахоит. Ахәшәқәа раахәаразы алшара змам аҭаацәарақәа рзы ас еиԥш ацхыраара акырӡа аҵанакуеит ҳәа азгәарҭеит аҳақьымцәа. Хымԥада, ахәыҷқәа рзы, аҭаацәа рзы ари даара ацхыраара ӷәӷәоуп, ахәшәқәа рыхәқәа маҷым. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри зегьы еиҿызкаауа. Ари даараӡа идуу цхыраароуп. Ари аилахәыра «Биофарма» ас еиԥш мҽхакы ҭбаала имҩаԥнаго раԥхьатәи ацхыраароуп. Иааидкыланы араионқәа ирызшаз ахәшәқәа рыхә 500 000 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Аилахәыра анаҩсгьы агәыҳалалратә цхыраара аҟаҵара ргәы иҭоуп. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчалтәи атеатр ахәаԥшцәа иднарбеит ҿыц иқәыргылоу аспектакль «Ахьыжәабран иџьашьахәы». Уи иахәаԥшуаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан ҳкорреспондент Асмаҭ Шьакаиаԥҳа. Апремиера иалагаанӡа акультуратә хан ашҟа ааира иаҿын хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа, арҵаҩцәа, ақалақь ауааԥсыра. Александр Антокольски иҩымҭа «Ишәҭахызаргьы ихашәҵа, ишәҭахызаргьы ихашәымҵан» амотивқәеи аԥсуа фольклор алакәқәеи рыла еиҿкаауп. Қәгыларак змоу апиеса ықәиргылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуа. Иара иҳәеит ари аусумҭа еиҳарак зықәра маҷу ишрызку атәы. Ҳфольклор хәыҷык иазааигәаны, ҳҵас, ҳқьабз хәыҷык иагәылаԥшны ирбарц азыҳәан абри алакә алаҳхит. Антокольски иҩымҭа иаҿырԥшшәа иҟаҵоуп, аха нас уи амотивқәа рылоуп ишыҟаҵо, егьыс иара аԥсыуа лакәны иҟалеит. Алакә аҟны ихадоу хаҿсахьа гәыԥфарҭ Жәабранбеи Гәында Разынаԥҳаи. Урҭ арольқәа нарыгӡоит Ахра Кәарҷиеи Кама Иашвилиеи. Иара ус аимак-аиҿак иахҟьаны, ахьыжәабран сакәушәа схы цәырызгоит, ахьыжәабран дшыҟоу, дзеиԥшраҵәҟьоу са исымбац, сишьҭалан сцоит, аимак-аиҿак аахылҿиаауеит Фаҭ Жәабрантәи Гәында Разынааԥҳаи рҿынтә. Сара ахьыжәабран соуп, иҳәоит лара, даҿагылоит ахьыжәабран абласаркьақәа иҟаҵаны, сара дсымбацт ҳәа. Убри иахҟьаны дазгәааны, иара ахьыжәабран диԥшаауеит ҳәа агәра ганы дымцеит, ус абри длызгәааны, иаԥсырбап сара ахьыжәабран, уажәыҵәҟьа дсыԥшаауеит ҳәа ҳәаны, еибаргәаан иҟалаз хаҿсахьоуп. Алакә иалоуп имаҷымкәа ахаҿсахьақәа, урҭ иреиуоуп тәыҩакьаҿ, ҵыхәакьаҿ, аршәаа шәышәына, цәгьамыцәгьа, иара убас ақәыргыламҭа зыхьӡ амоу ахьыжәабран. Ароль наигӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырби Сангәлиа. Аԥсабареи аԥстәқәеи рынцәахә иоуп. Уи нас иара ихаҿсахьа зеиԥшроу егьи ҳәа ҳгәы иаанаганы иахьынӡааҳарԥшыз, ишалҵыз, арежиссиор егьи ус иахьыдаулаз иманшәалахазар ҳәа ҳгәы, иманшәалахеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иаҳбап нас ахәаԥшцәа ргәаанагара. Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҟны имҩаԥысыз ахьыжәабран иџьашьахәы ақәыргылараҿы ацхыраара ҟарҵеит Тҟәарчал араион ахадара, аҵараҟәша анапхгара, иара убас Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхақәеи рыхьчареи рминистрра. Илахҿыхыз ашәақәа, еиуеиԥшым алакә хаҿсахьақәа ирыбзоураны ашкол хәыҷқәа ргәалаҟазаара шьҭыҵит. Уи арҵабыргуан ахан иҩныҩуаз рыччабжьи рнапеинҟьабжьи. Исгәаԥхеит сара ари ақәыргыларҭа. Сара исгәаԥхон актиорцәа шыхәмаруаз. Сара исгәаԥхеит актиорцәа ԥсышәала ишцәажәоз, ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Сара абга сгәаԥхеит, зегь даара аинтерес иаҵан, даара ибзиан. Асмаҭ Шьакаиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа. Уи иахҟьаны ақәыршҩы леиуеит адыд мацәыс ацны. Ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаадоуп секундк ала аласра 5-8 метр, бжьаратәла 11 метр рҟынӡа ашарӷәаргьы алшеит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 3 градус, ҽынла 9 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус. Очамчыра уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 9 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 9 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 9 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит адыд мацәыс ацны. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 9 градус, ҽынла 15 градус. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь.